и ничего не происходит. То есть нет. Бери къарамайын, много вот этого, много ма былай. А пока ты что-то Ариуласыз, ариула. Давайте знакомиться, каждый про себя. Аламысыз? Алама, алама. Марина, багъалы джамагъат, мен бюгюн Экса-Массажгъа Хапчаланы Мариначыгъыма келгенме да, тюберге, не ючюн, джангы джыр джазгъанды да, аны бла алгъышлайым деб. Алгъышлайма, Марина, съёмканы да ма бусагъатда кнопкачыгъын басыб тургъан Маринады. Ол мени бир-эки-юч джырымы джырлагъан дерикде, шохлукъ да джюрюте эди, бир башха джерде ишлей эди, тамада болуб. Бусагъатда Экса-Массаж деб, Ленин орамда биринчи юйдю, бешинчи юйню, къалай юйдю? Къойдум. Бек излеген табарыкъ. Джазарбыз, ма былайда телефонлары къайда? А, ма Ленинде билмейме. И келсем, эки эгеч келгенле Экса-Массажгъа дейме да, къараб турама. Багъалы джамагъат, бу эгечлени къайсы тамадады, къайсы гитчеди, биригиз бир къарагъыз. Мен ариума да, мен ариу, ариу, ариуса. Багъалы джамагъат, ма бу тиширыучукъну къызыды бу, онг джанында. Тукъумларын, къалай дединг? Кесини Текеладан. Текеладан. Эгеччик болуб чыкъгъанды, ма. Бу да племяшкачыгъым. Машаллах. Батчаладан, сен Батчаладан сора. Машаллах. Аны тышында да муну джууукълары бар, къысха джууукълары, эгечими, Балаладан, Азияда бирге джашаб, кеч келген эк, кеч къайтхан эк. Аланы да тансыкъладыкъ, кетгенле, джыладым бир аз. Аны айтханым, къалай айталла, джер тарды. Билмей тургъанлай, адамла бир-бирине тюртюлюб сёлешелле, къууаналла, ушакъ этелле. Къалай эсе да джайылгъанбыз да, бири анда, бири мында, къарачай миллет. Кесим да сатыуда кёб айланнганма. Аны айтханым, быллай адамлагъа тюбесем, кёлюм мийик болады. Сау бол, джаным. Ариу юйдеги, ариу халли. Аны сёлешгенинден, къызчыгъымы сёлешгенинден ангыладым ариу халили болгъанын. Сау бол, джаным. Аллах ашхы муратларыгъызны берсин. Ма былайгъа саулукъ излеген келиб, саулукъ излеген излегенин табсын ма былайда. Муну тутхан Амина деб барды бир тиширыу. Я Аллах, анга да Аллах болушсун тутхан ишинде. Ну, Марина ма, желаю новых песен. Соловушка моя, красавица моя. Айтыгъыз хапар энди меннге, къайдан таныйса Байдыматны, келиб нек къучакъладынг сен? Тансыкълаб къучакъладым. А, къайдан? Эшите тургъанма, кёре тургъанма, ютубда кёргенме, инстаграмда кёргенме, хапарыгъызны эшитгенме. Сау бол, сау бол, джаным. Неме, Аллахны джолунда кимни къалай тюберин билмейсиз, ихтияр да болмай тургъанлайсыз, кёрдюгюзмю? Былай танышхан да этдик, кёрген да этдик, билген да этдик. Ту машалла, ту машалла. Аллахдан келген саугъагъа санайма сизни таныгъаным. Сау бол. Аллах айтса, бизге да... Къайсы элден джашайсыз? Счастливый. Ким орус атла ол джанында? Счастливый, холодный, алай, былай деб, сууукъ эл дейик, счастливыйге насыплы эл дейик. Эм насыплы элденбиз сора. Да, ну, эм насыплы, джарыкъ эл. Ту машалла, къалай джашау элде? Алхамдулиллах. Мал иш тутаргъа эркинлик, эркинмиди? Этеме дегеннге хар. Алайда бизде таулада ол Къарачай районда, Карачаевскийде, къайдам, Ташкёпюр, ол бу тарлыкъ. А сизде ол эркин болур, не? Будай сабанла бар болурла, чюгюндюр, будай сабанла. Эркиндир. Бизде ол таула, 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 суула, малла. Келирсиз бизге къонакъгъа, барысына къарарбыз. Барлыкъмы, барлыкъмы? Саулай Бокайланы да джыябыз, Аллах айтса. Бокайлар, ала. Бакчачыкъларымы, Бокайларымы, атамы къанын джыйыб, джырлатхан да, тепсетген. Бокайлар ол малкъар тукъум болурму? Огъай, Батчаланы Юзюклер, Бокайлар. Юзюклери, ха. Бокайлар деб тукъум да болурму деб турама. Ама Батчаларыбыз Бокай, ол Юзюк да таулу. Бар да, хо, Бокайлар тукъум да бар. Бизге, бизники тюлдю. Аланы да джыйыб, атамы эгечлерин джырлатхан да этиб. Аллах айтса, аладан туугъанларын тепсетген да этиб. Аллах айтса. Аллах, Аллах. Къызла, энди бир затчыкъ тилейим. Тюбегенибизден ары Текеледен эгеччигим боласа. Бир бек къууандым. Машалла. Анда Азияда джашагъан сагъатда къарачайла аз эк да, анам бир анда-санда бир къарачайны тюбесе, кимладан тукъумунг? Быладанды. Аны анасы уа кимладанды? Быладанды. Аны анасыны уа анасы кимладанды? Сора тукъумланы сайлаб, сайлаб, Тёртюнчю, бешинчи атада бир тукъум эшитгенлей, ой, эгечим, дейди. Мен да сизге бюгюн алай этдим. Анамдан келген ол адет, тукъумла сорама. Аны айтханым, тукъумла аман, иги деп джокъдула. Просто къанымы сорама. Вот Текеладан бизни анализ этселе, теке къанчыгъыбыз барды, машалла. Текени ичинде ненча тюгю бар эсе, Алла бир насып келсин хар юйдеги миллетибизге. А энди бир айтыр затынг бармыды? Былай, джашауда къарачайлагъа, джашаугъа, миллетге не айтхынг келеди? Ма бу къыйын заманда джангыдан бир коронала келелле, арлакъ чыкъгъан ол. Сагъатда да обострение болады дейле, этот, вот сегодня говорили, опять волна будет какая-то. Аллах, Аллах, ма алай айталла джангыдан. Я Аллах, Аллах миллетибизни сакъласын. Ковид боллукъду дейле, оспа боллукъду дейле. Ну, фейк, фейк деп, ётюрюк хапарда болургъа боллукъду. Ну, алай болса да бир кёп адам, 23 миллион адам къырылгъанды Россияда дейле. Кертимиди ол, аны да билмейме. Ну, Аллах сакъласын бизни, бу гитче миллетчигибизни, бизни бу халал джюрекли миллетибизни, бизни уруннган миллетибизни, ариу, ариу адепли, ариу халили миллетибизни Аллах сакъласын. Амин, Аллах. И всем бы так сохраниться, как вы. Охо!